Республика кінінде 9 майда пӱӱл пизінҷі чылы изере Чиңісті чағдатхан чааҷылар піснең хада полдылар. «Ӧлімі чох полк» чӧрімге Ағбан городтың чуртағҷылары 2013 чылда хозылғаннар. Пастап мында 2000 азыра кізі араласхан. Соондағы чылларда пасхазы пу чӧрімге ӧткін хозыл сыххан. Оларның чорығы Ағбан спорткомплекстең сығара Лениннің орамазынҷа Чиңіс паркына читіре салылча. Сомнарда сағал ӧскіліг оолларны, кӧксіне толдыра орден-медальлығ иреннерні паза ипчілерні кӧрерге чарир. Оларны улуғ поғдархастың пала-пархалары, кӧргенектері тут парчалар. Оларны кӧре харахтар постары ла суғлан килчелер. Нинҷе кізі амыр чуртас, айас тигір ӱчӱн тынын пир салған. «Ӧлімі чох полк» тіп пизінҷі чӧрімде 10 муңҷа кізі араласты. Оларға Прокопий Чучумаков пӱӱл пастағызына хозылды. Аның пабазы Семён Андреевич 1941 чылда чааға парыбысхан. Минің абам чаалазын полды. Тӧреен 1948 чылда, чааға парған 5 майда, июнь айда 41 чылда. Чааласхан, анаң палығлап килген, анаң. А ханҷа чылда килген, пілбинчебіс. Ағбан городтың паза пір чуртағҷызы Светлана Орешкова пала-пархаларынаң хада пу чӧрімде чыл сай араласча. Ол хасты Михаил Константиновичтің сомын апарча. Чаадаң айланған, хазых полған, ниме, чаа соонаң ещё ол ӱр чыл, ниме, армияда служить полған. 56 чылға читіре капитан званиенең сыххан армия, ниме, уже армиядаң сыххан. А нинҷе пала, ӱс оол азыраан. Хатығ чаалазығларда тынын пир салған, ізі-чолы чох чіт парған паза ибзер айланып, палығларына сыдабин, чуртастаң ирте парыбысхан, пу кӱнге читіре чуртап полбаан чааҷыларның аттары хаҷанға даа ундулбас.